Riantukan acara mamungkah Bulan Basa Bali warsa 2023 SMP Negeri 5 Kubutambahan jagi kakawitin. Om Swastiastu. Sané kusumayang titiang, Bapak Kepala SMP Negeri 5 Kubutambahan. Sané kusumayang titiang, Bapak Ibu Guru lan staf SMP Negeri 5 Kubutambahan. Kénten taler para sisia sami sané tresnasihin titiang. Pinih riin ngiring sareng sami ngaturang bakti majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, sangkaning antuk pasuécan Ida ring sané galeh becik, prasida ngamargiang acara mungkah Bulan Basa Bali warsa 2023 ring wewidangan SMP Negeri 5 Kubutambahan. Kawéntenan indik dudonan acara sané mangkin inggih puniki. Sané kapertama, pamahbah, acara kaping kalih, nembangang Gita Wangsa Indonesia Raya, acara kaping telu, nguncarang doa, acara kaping pat, laporan Ketua Panitia Bulan Basa Bali Warsa Raya. Titiang nunas majeng ring Ida Dané, mangda ngadeg ajebos. Para Ida Dané sareng sami, ngadeg ajebos. Berdiri, anak-anak. Stand up, please, ya. Majeng ring dané petugas, durusang. Para Ida Dané sareng sami, mangda sampunang malinggih dumun. Acara kalanturang antuk nguncarang puja pangastuti utawi doa, majeng ring dané petugas, durusang. Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Sidham. Om Bhur Bhuwah Suwah. Tat Sawitur Warenyam. Bhargo Dewasya Dhimahi. Dhiyo yo nah prachodayat. Hyang Widi, Hyang Maha Agung, sané ngénterang jagat tribuana miwah winsahaning sané maurip iriki ring jagaté. Aksi sembah baktin titiang puniki, mogi sida asung kerta wara nugraha, mapaica sunar galang, mangda galang apada. Om Hyang Widi, Hyang Maha Wicaksana, ring rahinané mangkin, Wrespati Kliwon Merakih, pinanggal 23 Fébruari 2023. Titiang makasami mapupul masadu ajeng, malarapan antuk angayu bagia, manah tur katabaning ati. Ngaturang puja pangarastiti, nglungsur pamargi sané antar, miwah pamatut sajeroning acara puniki. Mogi Ida Hyang Widi Wasa miwah purabawan Ida makasami sida ledang ngicén pamargi sané becik, maka miwah panuntun. Mangdané pamargin acara puniki prasida antar tur sida-sidaning don. Om Hyang Widi, Hyang Maha Kinasih, mogi sida nglaksanayang sahananing karma kara miwah karma kasama sané medal saking pikayun, pawacanan maka miwah parilaksanan titiang makasami. Om Dewa Suksma Parama Cintiyaya Namah. Om Ksama Sampurnaya Namah. Om Santi, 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 Om. Para ida dané sareng sami mangda malinggih. Sané mangkin acara kalanturang antuk laporan Ketua Panitia Bulan Basa Bali warsa 2023 SMP Negeri 5 Kubutambahan. Majeng ring Ketua Panitia inggih durusang. Om Swastiastu. Sané kusumayang titiang Bapak Kepala SMP Negeri 5 Kubutambahan miwah Bapak Ibu Guru, staf tata usaha SMP Negeri 5 Kubutambahan, taler nénten lali majeng ring alit-alit para sisia sareng sami sané tresna sihin titiang. Sané mangkin lugrayang titiang matur-atur parindikan laporan pelaksanaan kegiatan Bulan Basa Bali warsa 2023 ring wewengkon SMP Negeri 5 Kubutambahan puniki. Kakawitin antuk pendahuluan. Basa Bali sané adiluhung saking Pulu Déwata, inggih punika sinalih tunggil wantah basa sané katah madué pabaos utawi panuturnyané. Nanging ring aab sakadi mangkin, panglimbak basa Bali sayan-sayan ngrered kawéntenannyané. Riantukan para yowana miwah alit-alité mangkin sampun kimud mabasa Bali. Napi malih ring peplajahan basa Bali ring sekolah sayan-sayan ngrered. Manut kawéntenan sakadi inucap, para guru wisésané ngabedalang awig marupa Pergub nomor 70 warsa 2018 ngeninin indik perlindungan dan penggunaan bahasa, aksara, dan sastra Bali miwah penyelenggaraan Bulan Bahasa Bali mangda patut kalaksanayang ring sajebag wewidangan nyabran awarsa apisan ring sasih Fébruari. Madasar antuk awig punika, SMP Negeri 5 Kubutambahan nyungkemin pisan program pemerintah Provinsi Bali punika antuk nglaksanayang Bulan Basa Bali 2023, sané mangusung téma Segara Kerti Campuhan Urip Sarwa Prani. Tetujon. Indik tetujon Bulan Basa Bali 2023 ring SMP Negeri 5 Kubutambahan inggih punika: Kaping siki, satmaka sarana ngajegang nglestariang seni, budaya, sastra miwah basa Bali. Kaping kalih, pinaka nincapang kaweruhan, kawagedan miwah kasutindihan malajah, nincapang manah rasa tresna ring basa, utamannyané ring wewidangan pendidikan. Kaping tiga, pinaka sarana mangda alit-alit prasida nglimbakang kreativitas mabasa, riantukan basa punika pralambang jati diri bangsa, duaning wikan mabasa pastika prasida ngamolihang generasi luih ring kulawarga, becik ring pakraman masyarakat, yukti-yukti ngamedalang pepineh santun miwah inovatif. Parindikan galah utawi waktu pelaksanaan Bulan Basa Bali SMP Negeri 5 Kubutambahan puniki kalaksanayang saking pinanggal 23 Februari ngantos 25 Februari warsa 2023. Prabéa utawi anggaran biaya kegiatan, samian prabéa pamargin acara puniki kawantu saking dana BOS, bantuan operasional sekolah. Indik pamargin utawi pelaksanaan kegiatan, pamilet utawi peserta lomba samian sisya punika wantah sisya SMP Negeri 5 Kubutambahan saking kelas 7 ngantos kelas 9. Widang lomba kepah dados tiga, inggih punika lomba masatua Bali, lomba busana adat kepura, miwah lomba paduan suara magending rare. Inggih wantah asapunika laporan kegiatan Bulan Basa Bali warsa 2023. Yéning wénten atur titiang iwau nénten manut ring manah kayun Ida Dané sareng sami, titiang nunas geng rena sinampura. Titiang sineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Sané mangkin acara kalanturang acara Sambrama Wacana saking Bapak Kepala SMP Negeri 5 Kubutambahan, kalanturang mungkah acara Bulan Basa Bali warsa 2023, majeng ring Bapak Kepala Sekolah inggih durusang. Suksma aturang titiang majeng ring pangénter acara antuk galah sané kapica ring titiang. Sadurung titiang nglanturang matur, ngiring sareng sami nunas ica majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Sangkan ring pasuécan Ida, prasida masadu ajeng ring galahé sané becik puniki. Om Swastiastu. Video call kan ini. Bapak Ibu guru lan staf tata usaha sané wangiang titiang, miwah para sisya sané tresna sihin titiang. Galahé mangkin wantah rahina dahat mabuat majeng iraga sareng sami, pamekas sajeroning pamargin pakéling Bulan Basa Bali. Mugi-mugi majalaran antuk parikrama puniki, basa, aksara miwah sastra Bali duén iraga sareng sami prasida setata ajeg kantos ring kapungkur wekas. Ida dané sareng sami, sakadi sané sampun ketah kauningin, manggala jagat Baliné sampun ngamedalang Peraturan Gubernur Bali Nomor 79, 79, warsa 2018 ngeninin indik mabusana adat Bali miwah Pergub Nomor 80 warsa 2018 ngeninin indik pangayob saha pawigunayan basa, aksara Bali, sastra Bali, maka miwah pamargi puniki ngambil téma Segara Kerti Campuhan Urip Sarwa Prani. Malarapan antuk punika wimbakara sané kamargiang inggih punika masatua balé, busana adat kepura lan paduan suara geni rare. Ngiring pidabdab punika kanggén titi pangancang sajeroning nitenin ngwerdiang saha ngrajegang budaya Bali, pamekas busana adat Bali. Inggih Ida Dané sareng sami, wantah asapunika prasida atur titiang mabaos indik acara puniki. Yéning wénten atur titiang sané wénten munggah ring pakayun Ida Dané, titiang nunas geng rena sinampura, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.